Гьуьрметлу тамашачияр, къе 10 лагьай июлдиз чи районда пуд лагьай экзамен яз ЕГЭ-дин кьиле физва. Гьелбетда, им аялар патал 10-11 йисуз кӀелнавай зегьметдин, кӀвалахдин нетижа кьадай вахт я. Гьелбетда, и экзаменриз аялар гьар жуьре гьазур жезва, психологический рекьяй сабур ихьтин гзаф къалабулух акатзава, сабур чпин кӀвалах аквазва. Гьахьтин месэла тешкилнава хъсан шартӀар заз чиз ина школада, и пунктуна, чаз са пункт ава къе районда. Къе чи райондин образованидин управленидин начальник Шихбабаев Гьуьсейн Рабидиновични галаз атанва и пунктунал нубатдин сефер яз. Малум тирвал, кьвед лагьай экзамен вахкудайла, са жерге ихьтин нукьсанар арадиз атанвай хьтинди кӀвалахдин карда. Гьабурукай яз и кхьенвай арза ава муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибоваз, арзада къалурнава, бес ихьтин пулар кӀватӀдай кӀвалахар хьанва, чун пул авай туш лугьузва касди. Ахпа гьанал ихьтин кхьизвай къайда лугьузва, абур кӀвалахар, работаяр акъудиз, машинра, маса чкайра. Гьабурай кьил акъудун патал къе чун инал атанва. Гьуьсейн муаллим, санлай лагь кван хьанвай кӀвалахдин нетижа гьихьтинди ятӀа. Дугъриданни, къе пуд лагьай экзамен я, математика профильный я, 64 касди вахкузва санлай. Ма чун инал квез акурвал атанва, са бязи кьадар ихьтин ответственный работникарни ава чи администрациядин, чун килигна по периметруни фена школадин, килигна работникар вири алазва, посторонний инсанар заз инал аквазвач. Фейи экзамендиз действительно гьакӀни ам хьана, сигналар ава, чун атана килигнамаз, эгер дугъриданни паркара инсанар ава, за гьа вахтунда чи район эгьлийриз попросить авайди я, герек авачир скоплениеяр ийимир. Тем более исятда и потребнадзорди абурни вот ишлемишунарни ава, маскаяр хьана кӀанда, самоизоляция режим чна отменитьнавай туш, гьелелиг чаз ихьтин абур ава, гьадакайни ихьтин абур жеда, герек авачир ихтилатар жеда, мумкин пункт аннулировать авун. Ну, гьакӀ аватӀани родителар я, зун гъавурда акьазва жеди, белки, атана ам ийизва. Ну, паркуна гьабур исятда чун килигна квез аквазвайвал, са 20-30 кас алазва. ГьакӀ ихтияр авачни къведа? Ихьтин яргъалда, къвезва, яргъал гьана ихьтин телефонра ихтилатар, садбур авазни авачни ажиотаж жезва. Гьар са пунктунал чаз Нариман Шамсудиновича ганвай тапшуругъдай чун килигда, къе инал жеда до конца экзамена. Гьа ана къаланвай, письмода къаланвай, библиотекада кхьизва, машинда кхьизва случаяр. Аваз хьайитӀа, чна гьам вири фиксироватьда, актироватьда, чи вирида мурад сад я, чи аялриз секинвиликди чпин экзамен вахкуз. Гьуьсейн муаллим, и ЕГЭ вахкун патал, значит, виликамаз вичин план составитьна, гьазурна, милициярни ава ина, образованидин работникарни ава, школайрин муаллимар, комиссия вуж ятӀа ма пунктуни. Гьахьтин гьалар арадал вучиз къвезватӀа, гьам аламат кӀвалах. Гьикьван лагьайтӀани, действительно, за сад лагьайди чна и чи образовательный организацийрин и родителрихъ галаз кӀвалах зайиф я. Гьикьван вуч лагьайтӀани, за фейи экзаменда аквазва лагьайди я телевидениеда, исятда лугьузва, са касди экзамен вахкузва, гьада гуьгъуьна пуд-кьуд кас ава, чи аялди сопровождатьзава, муькуьд жезва. Ахпа инсанар кӀватӀ хьайила, гьана герек авачир ихтилатарни жезва. Авай кӀвалахрилай авачир кӀвалахарни гзаф жезва. Ну, авачир кӀвалахарни ам къалурна кӀандач, авай факт аваз хьайитӀа, исятда кхьизва тӀвар гьикӀ, Нариман Шамсудиновичаз лагьанва, икӀ хьана, икӀ хьана. Кхьена приёмдиз, икӀ хьана, и кӀвалах икӀ, сифте зи кьилив атана, за ихьтин серенжем кьабул тавуртӀа, фена чӀехиди кьилив, фулан, и Гьуьсейн муаллимди заз икӀ лагьана, икӀ ава, ихьтин ама, гьа фактарни хьана кӀанда хьи, гьуьрметлу район эгьлияр. Вуж я, гьикӀ я, къе чун алазва, дугъридан, къенин вахтунда ихьтин чаз аквадай са аман авач ман. Гьа муькуь экзаменрани чна икӀ тухуда, ну, гила чун гъавурда акьазва инсанрини, ажугъламиш хьана, гьа диде-бубайри чпин состояние передаватьзава гьа аялризни. Пунктуни вири башламишна цела, маскадилай, адалай хьайила вири авазва, секин шартӀара хкузва, тем более виридаз аттестатарни хьанва. Ну, чун гъавурда акьазва, аялриз вузриз поступать жез кӀанзава, хъсан баллар кӀанзава. Но тем не менее мад сеферда тӀалабзава. Авай кӀвалах аваз хьайитӀа, эхь, дугъриданни и касдивай икӀ авуна, по факту, заз лугьуз кӀанзавачтӀа, месела, главади гьамиша кьабулзавайди я, амма тахьайтӀани, къени чун инал ответственный работникар, за мад тикрарзава, атанва, до конца экзамена инал акъвазда, чун килигда. Гьакмала чи вирида, амма мад за тикрарзава, мурад сад я. Аялриз ихьтин мумкинвал гана, къулайвал ахкудайвал, къалабулух квачиз, амир. Чухсагъул.